Assalamu aleykum, musidɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Kammen. Hannde hiɗen ka misiide meɗen Kona, ka sous-préfecture Tougué. Haray tournoi ko wiyetee kon conférence islamique organisaaɗo ɗo waɗi balɗe tati. Haray El Hadj Mouhamadoul Badrou Ba tigi seenike tawdeede hommbugol ngal ɗo tummbondiral no woni ɗon ɓe tinirde ɗo ni, kamɓe e mokobaaɓe nokkuure nden e hiɓe hiwrondirde haa hewti taalibaaɓe ɓen en direct e Fuuta Kammen. No wonɗon tinirde ɗo ni, juulirde nden no uddori abbere jamaaji heewɗi. Haray Saykuujo woni ko hewti jooni, kañum El Hadj Mouhamadoul Badrou Ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. En direct Fuuta Kammen Kona. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka tawata sonnaaɓe heewɓe no hewti sabbiiɓe kañum kadi e hoore mum en direct Fuuta ka meɗen Kona. En direct Fuuta Kammen, hiɗen ka juulirde, goɗɗe e juulirɗe meɗen ɗe tawata ko musiɓɓe meɗen ɓe Kona tigi woni ko darni ɗe, ko ɗum woni ɗon sutaade ɗo en direct Fuuta ka meɗen. Seyhuɓe ɓen El Hadj Mouhamadoul Badrou Ba woni ko hewti hommbugol battane o conférence islamique wonaa ɗo waɗeede e nde nokkuure ɗo. فاز الذين رزقتهم موتا على منهاج عبدك أحمد تجاني. يا ذا الجلال فأحينا وتوفنا فضلا عليه بشيخنا تجاني. Alaji, seneɗo. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد